de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, suerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Dos latinos de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Di ba kasama bay? Ano man? Dapi kuan kayo ka ng grabe kay hangol sa mga hangin ug tagagabi ng pagabusol kaisa lang di mo pagabas. Simul kayo. Na! Ay, kabala ka pre, dagkan kay chicks din ni. Na, kunya kayo itong tao, di ba? Ha, kita kang chicks dire. Dagkan kayo. Dagan bro ay kapatol sa ako amang. Mino sa kikang diskarte eh? Dili minyo na mo gupre pero anong asawa gid grabe ka hangol. Sa kaisa lang ang tagagabas di mo sukot. Taro. Dagkan lang ron, dagkan chicks ron. Kamong balay kadamay. Lagi kamong. Kaya pangagyo. Labi na kabog ang among balay kadamay. Ano ba diyan lilig magkasada? Kaniyo mga sakyanan no gagi-agi, mga kwartahan kayo, dagan kayo sa sakyanan, pero di ka balong iwasik. Ito kay kabog ang among balay. Tanawa na sila oh, gagi-agi. Di ka makabalong magpawas sila ng sakyanan. Ano kasuling? Magsimba ko kaya. Simba? Oo, saan di ba karon? O ba? Linggo day karon, Sunday day. Ba. Alas karon biya kay ako na nang gilimtiwan, gisiligan, ginapasuan pa na ako na. Asa mo kumuagi? Wala paglupan mo dito. Subak ako po nga ako na nang gilimtiwan. De Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, suerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Dos latinos de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos. Kira ba? Gani, lakaw na ron. Ay, tarong nagsitsit. Dos gabas dila ba? Ana? Oo. Oh, sige. Kilo daan. Dos gabas dila dayon. Ay, tingog uy. Ay, yung ipatingog. Apas baki mo sakay na naron. Sit, di mo tingog. Ang dila ba, dili mo tingog. Kada. Kilo ba? Minus kayo ni nga. Tarong hapon. Tarong nga ba? Naunsa saan ang chicks nga? Tarong ha? Ay, sus, di man nga na. Tarongon magka. Tarong gani. Tarong ang maka-chicks na ka. Naunsa. Sa maning atawhana oy. Murag gisaniban og dotang espiritu. Dos latinos de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, suerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Balikin chicks. Dili ba? Dili. Bahawa, daotang espiritu. Sa kadaghan nga lawas. Diri pagid ka ni sulod sa daot na nga lawas. Bahawa, lakaw. Dos latinos de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, suerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Dos latinos de Filipinas 5 y 4, algo de bolitas. Ewa. Suerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Gas, fuerza, di batuta, gas, abil, gas, belta. Sociales, mujeres, crisis, milenio, tres marcas. Bye, Bulkat! Bye, Bulkat! Bye, Bulkat! Bye, bye!